Znam, tu si negdje, dozvoli da te sretnem. Ćao, Srećo. Još nisi gotov. Ćao, ne, samo moram nešto obaviti za firmu, dobro? Pun mi je kurac svega. Ma znam. Znaš da dolaze moji. Znam, Srećo. Ja peglam i spremam. Požurim, Sad dobro. trebam Ajde, Suđo, ajde. punica ti dolazi. Čestitaj mu moje ime, može? Može. Baš te volim, mišiću. I ja tebe, Čećeru. Ajde, pusica. Jesse. Ti si baš uživao u blagdanima, jel da? Ajde, šta se dereš, ko da te iko čuje? Ajde, šta? Ajde, šta si kocko budalo jedna? Nemoj me jebat. Šta nisi plakao kad si stavio sve na 23 crveno, a? Budalo jedna. A to bi ti čak i oprostio. Al šefovu maloljetnu kćer. Maloljetnu. Ujeb! Šuti! Dobro, koji kurac? Čija je to bila ideja? Ko je stavio tu mrcinu u gepek? I kak da ja njega izvadim? Čija je onda to bila ideja? Dobro, daj mi ga. Gazda, da. Ja ne razumijem, ja njega ne mogu izvaditi iz gepeka. Riješi debelog. Jesi me čuo? Znam. Takav mi je metabolizam, ne mogu ja dobiti mase ko Bagzi. Nek on rješava te mrcine. Rekao sam tiho i polako. Blagdani su. Debeli danas mora na spavanje. Može. Šaljem te lepog. Dobro, čekam. Može. Ej, gazda, sve najbolje. Riješi debelog. Jesi mi čuo?
Alo, mali. Ej, ma znam i mene su sjebali. Daj, ajde dođi tu do šumice. Da, iza smetlišta. Dobro, i ponesi neke tačke ili kola. I lopatu. Dobro. Ajde, mali. Mali. Sve najbolje. Bok. Šta ti je to trebalo, a? Mogu si uživati u čvarcima, svinjetini, janjetini. Evo sad će crvi uživati u tebi. Da, ajde, ne budi pizdica. Gledajte s ove strane. Doprinijet ćeš prirodi. Fino. Gdje si lepi? To taj? Pome je velik? I kak ja se od njega izvodim, a? Šta našima pada na pamet? Još sere konstantno. Jel ti žao? Evo, ušuti i pustit će mi. Stvarno? Evo vidiš šta si sad napravi, sad opet svili. Pa šta lažeš čovjek? Sam ga iznesi van. Dobro? Ajde. Joj! Pomerije se mrcina. Pomene će ola. Ajde pomozi mi je. Ti ga uzmi za noge, ja ću ga za glavu. Ajde. Aj, paz da se ne lupi. Dobro, koji je tebi kurac? Šta želiš, da mu bude ugodno? Hoćeš mu dati možda pusu u obraz prije nego ga ucmekamo? Dobro, šta sad živčan čovječe? I mene si digao od obiteljske večere. Aj prvo objasni mojoj babi kudio se dižeš usred večere. Oprosti. Kako je baka? Čuo sam da je imala problema s nečim. Marena, ali okej sada. Oprosti što sam napet. Posvađao sam se sa Doris, kao di ću ja sad, to je naša večer. Da, kontam sve, nego kako je u novom stanu, jer ti Viktor dobro riješio kuhinju. Genijalno. Ima, od frižidera je provuku jedan šank, znaš koji ti... Ajde mi prvo riješimo ovu mrcinu pa te ja odvedem, a? Ajde. Vamo. O jebote. Ajde. Pička ti, mati. Mali dio lopata. U autu. Šta radi u autu? Jebem ti krv. Pičku materinu, šta rade u autu? Jebote, šta se ceriš sad, koji kurac? Šta se ceriš, te pitam? Aj, skini mi se s kurca, čovječe. Kud ovo ovog tipa moram gurati, jebote, još mi ti guziš sa strane. Aj, olabavi malo. Kom ćeš ti da olabavi? Ajde se ti sjeti di ti sjediš kad smo kod Saleta. Ja sjedim sa Saletom za stolom, ti sjediš za šankom i primaš naredbe. Tako stvari stoje. Ja sa Saletom jedem miješano meso. Ti za šankom jedeš burek. Jasno? Jasno. Divno. Nećemo ga ni zakopat, sam ćemo ga ucmekati i ostaviti tu. Ne da mi se više natezat s njim. Dobro. Ajde. Šta? Okopaj vrt, jebem te tupavog. Ubi debelog! Šuti! Čekaj, zašto bi ga ja ubio kad je to tvoj posao? Zato što ti ja tako kažem. I zato što se više ne želim prljati. Jebeni kreteni s kojima radim, ništa ne može po propisu biti obavljeno. Šanker će meni nešto raditi, kreteni. Jebem vam suku! Mamri su pičku materinu, mene ćeš jebat, a? Šta misliš to što si nešto sitno stariji od mene, a sad neki veliki frajer, a? Jel vidiš šta sad napravio? Mene ova kretenčina vuče s jebane večere zbog tebe.
I šta ja sad radim s tobom? Ovaj bi te manijak sigurno ubio. Ja to ne radim. To moj posao nije. A šta sad plačeš? Ti materine, da ti materine. Jebem ti krv. Ti materu pitku! Di si ti krenuo, sunce ti jebem debelo. Stan tu si negdje, dozvoli da te sretne. Stan tu si negdje, dozvoli da te sretne. Stan tu si negdje, dozvoli da te sretne. Tu si negdje, dozvoli da te sretne. Stan tu si negdje, dozvoli da te sretne. Stan tu si negdje, dozvoli da te sretne. Stan tu si negdje, dozvoli da te sretne. Tu si negdje, dozvoli da te sretne.